Ukuba izinto zihamba ngokomnqweno wempuma koloni okaRamaphosa uya kuphinda onyulwe njengomongameli wombutho we-ANC ze uhlalo walombutho kweliphondo umnumzana Lubabalo Oscar Mabuyane onyulwe njengesekela lakhe. i-ANC impuma koloni ithi izicwangciso zayo zokuba uMabuyane angene kwi-top 6 zihamba ngendlela. Members of the ANC will be going to conference. They are the ones who decide who their leader should be. So they are the final arbiters. I cannot decide for them. They will decide like they decided in 2017. So let us be fair to the members of the ANC and leave it to them. They are wiser, they know better than all of us put together. Umongameli Ramaphosa ukwathabathela ithuba kunqwenela abafundi bematrika okuhle kwimviwo zabo. Uluntu lwaseDebe lusebenzise utyelelo lukamongameli Ramaphosa ukuvakalisa izikhalazo zalo.